hedi. Laso pe pak pe ta kena paji di. Pak na van ta di tum na pe pak pak. La NGO pen hedi, pe kar-ong pe pak pajir tekang itu. Dei. Deng noi, deng noi, deng noi. Dei. Thang le pimu vede sitame. Pe pak pen. Dei, pe NGO pen. Dei. Deng duing lui. Kerap kang du. Dei. Kerap. Di block under hedi. Bang thokke, bang thokke aphan pe kar-ong pe pak pak pajir. Jirpo NGO ahin. Dak Bokolia asor side ahin. Bokolia, Phuloni, Masam side ahin, dei. Sila, pe kar-ong pe pak. Nangli men ason ne. Oh, Terangpi di. Apta do ulu bu. Pan bang do. Chichini ni lo di. Oh. La kesar oleng atum aphan, la pichung, pen pajok ji aphan te. Pe pak pak vet tame pajirji aphan si bang. Kali, jo pen, dei. Nangpi pajir mo veda setame jo la kesar oleng atum aphan he. Oi, to. Pe pak pak pajir pon lo. Oi, to. Dei. Di, oi, to. Ano talaga, arida, ako karelas lang. Iya, itu. Oh, kanak di. Jirpo NGO. Jirpo NGO. Si ini yang ke bang, oke, oke, bang, di besar. Ya, ini kanak di, kanak, kanak. Tapi, ini langsung di block under sih, Bang. Kardom, neli men Aniram Ingti. Nangli rong? Neli rong ke Saret Ingti, Bilangve. Saret Ingti arong Bilangve. Saret Ingti. Te nangliphan Jirpo NGO pen, nangli hem nanghumri pen la, jitu pe kar-om nangkeron. Laso aputhak pen nangli pilo pupo ke Jirpo NGO atum aphan? Kachoro alamthe. Ansose paklem me padam me nang pusi ning aklong pen chorodunlo. Pen kelang kelang. Kelang aningkan pusi. Aningkan sitame ason ason ahormu keron nang do-olang pusi pu. Lasi longdun thubompo pusi chorolo. Ansose keklem me aphan Arnam ahirjume. Arnam ahirjume hangdun pilo. Anpensi neli lam ington-iklo. Kardom. Kardom. Kalang lo pini Jirpo NGO pen patirpi ponsi nelitum bang phokep sose, keduk kelak lapen saru sarhang lapen tekok tiki atum aphan panongsi nelitum pe kar-om mate blanket ron ponlo. Lake nelitum kadokave Karbi Anglong le pachetang un-e pusitame Langsomepi block aphansi jongjong pini abangke nelitum ron ponlo. Lapen ahok lo theklonglo pini penang an adim ke la tovarpi pen kilometer 1 arlo lut pen nelitum thekdam longlo, hem anta ave pinpin. Lapen non la kangsam apor nanglebomlo sitame alanglitum kachi-um ape mate kachingthang ape ri anta ave, lasonsi nelitum theklonglo. Lapen penang an ahem abangke lason la arpong anta ave. Lasi ahok lo lahai ahem abangke, government pen keron sitame pachetang pame nangji lapen, kipu pu alam kali sitame, chetang asonte mesenji athema non nelitum asonson, lapuson keron abangke lake arnisi nini aphan chot sitame la alanglitum aphan permanent solution abangke government pensi langpon nangji. Tangte sar nanglitum kevangjilang sitame nanglitum lapuson asai dengponbom lang ma mate sir? Nelitum abangke aphrang pen ta dengbom lapuson asai abangke. Sitame, ningkan hini thakthak abang nelitum eson sonni, katora dokok ajoine si, lapuson asai abang klemlongledetlo sitame labangso aphrang sitame klembom. Lapen keron kebak lapen te nelitum awareness a-program lapen la education ahin pusitame student atum aphan eson sonni asai nelitum keklem pon do, lapen kachingvai lapuson ta do, lapen non kevangjilang apor abangke non la, musuri ason, mane chitim alam lapen te la, ador kekom pen sitame la inglong atok malom la, osomar atum aphan kachingthang ape ri keron, lahai pu asai nelitum keklem aphan chingvai ponbomlo. La inut banghini atum aphan pini humri dam nang theklonglo, ahem arit ave pinpin. Lasi nelitum mane government atum aphan abangke kachiningri ke lapuson dolo, nelitum abangke permanent lapen mesen ahormu ke pi-un-e athema nelitum sitame kadure saide. Puvoiphit sitame nelitum la edon doni aphan nelitum mane chek pen arpong sitame kaselam piji aphan sitame nelitum pini theklong pen mane mathalo lapen chingvai ponlo labangso alam ke. Tangte sir, nangtum pini nanglitum pekarom ronam lapen penap ta laso asai nanglitum dengpon lang ma, penap sitame ronam thulang ma? Labangke non amat ke lapu-an si ingtonkoklo sitame derde pin pen nelitum la pekarom le keron kali pu sitame kaprek nelitum keronji aphan ako chingvai thu do. Longkon adim si nanglitum keron damlo pini? Nelitum pini keron ke Phuloni, Hidilangve, Tantili Thepi, Tharve Anglong, Hidiso, Langbung Ingti, Disobai, malomsi nelitum ron pon. Don ko-an si pachetanglo sir nanglitum pini? Nelitum pini keron ke don 50 sose, don 52 bak dolo nelitum keron pon. Labangso angbong kisuman atum ke longle phelang kave ta do ma sir? Do, do. Mane ahem arit kave la-anlo je nelitum la theklonglo. He arpong avepin amatsi alanglitum bang ahem si kaboha lapu-an ta do. Chijinso meme mama. Lapen adhok atum abangke la longle kave lason ta theklonglo, mane ahong chatai isi ave sitame don thom phli kedo lapuson ta theklong. Lapen adon tin sitame condition abang me vangve. Lasi Karbi Anglong lapu-an longle adang kethe ke, mane alanglitum aphan non ason la rong keseng mi mate longle kangpu mi along ke alanglitum aphan avarsai pipon asonte mesenji pusi nelitum abang matha. Kelak atum aphan abang nelitum awareness kipi kangtung ke lalo, ahok ilitum ke Karbi Anglong along Karbi atum ke kehang katherak laso abang thepik. Lasi pini sitame nelitum theklonglo, ili mane keron dam atum abangsi kepajir bor-i lapuson angdeng ansi do, lasi ilitum ke paphi bomlo. Mane alanglitum sitame kehang abang therak redai nangji lapente rong pen kethe kere kesikrong atum sitame labangso kelang pon abang pangbar nangji. Lapen ahoklo ilitum arong ke akis, ilitum Karbi atum arong along ke arong tin sitame nelitum humrilo theklonglo, akesar arleng abang kompiklo. Si bang akhei along le pen le pangbar dam pulote Bihari ta ho, Bangali ta ho, Purja atum ke adon tin si bang arleng kesar do. Laso ajoine si bang ke bidi sore sitame chepachoi long. Athema next generation aphan alanglitum mane la bidi sore abang ke chethan tekang long. Tebon sita ilitum along ke akesar arleng abang avepinlo. Arong tin sitame 60, 70 atum si mane bahari arleng kesar ason si chekronglo. Sitame ko-an ma monit ke arleng kesar la-an si alanglitum mane knowledge abang longji. Athema alanglitum si pirthe ke kevang paphrang, alanglitum si pirthe ke theklong paphrang, lasi arleng kesar kavedet ke lake ilitum along do-olo, ladak ke tarli damlo pulote do-oji. Sitame non abang theklonglo arleng kesar abang ke kompik anlo. Lasi alanglitum pen hirjume kachohanglo lapen alanglitum aphan mane kerap labang nelitum abang ke kaiketa matha pon. Tangte sir, longle phelang kave a-Karbi arat atum aphan nanglitum council pen kehang pidunji aphan nanglitum pen kacherap lapuson kachesik dolo ma sir? Lapuson abang ke pini si kisuman alam abang ke theklong lang sitame labang ke labangso alam abang ke kaprek kaprek organization atum keklem si kemeji he, athema non amat ke tangkring krang ke si atum ta do lapente kaprek kaprek organization atum ta do. Nelitum abang ke isi abang ke NGO pulo puvoiphit sitame nelitum sitame kaiketa laso apot kematha abang ke doji. Labangso alam ke.